E bara ala, e zengba amolenge ti kodro so kue na ngoi so ayeke baa e. E sumba ngba ti ala mingi na ngoi so ala yeke baa. E yeke na ya ti limo so e veni e tene e yeke sara fade ni. Limo so ayeke bongbi na le ya Lianzi, lo laa ala yeke baa lo so, kpengba amolenge ti kodro, mbi pense mbi baa nza. Amolenge so adu ala na ya ti année 60. Ala so adu ala na année 70, ala hinga lo mingi. Tënë ti so ando lo yeke pika mozoko na Makembe. Lo yeke aussi mbeni kpengba molenge ti kodro so gere ti lo ayaku mingi tënë ti so lo yeke pika ndembo na Fatima. Lo yeke lani attaquant de pointe, lo contribuer na gloire ti Fatima na ya ti année 70. Lo commencer ti pika ndembo depuis minime. Lo mai na ni ngbii. So lo yeke pika ndembo ando mbeni asurclasser lo. Asara si lo ga junior, lo ga senior. Commencer ti pika na équipe ti première division. Ayeke le ya Lianzi. E sara tënë ti lo mingi na ala. Laso e wara lege titene e na lo e tingbi, e su kpe, e ga na mbage ti Saint-Rémy-lès-Chevreuse. Saint-Rémy-lès-Chevreuse. Ndo so lo yeke wu tere ti lo daa, ndo so lo na asengba ti lo ayeke daa laa. Ayeke mbeni molenge ti kodro so lo pika mozoko mingi. Mozoko so ala yeke ma na ngoi so ayeke mozoko so lani lo yeke koto ni yamba na Makembe. Maboko ti lo ayaku. Me ayeke nzoni e za didi si ti singa ti kerembese na ndö ti lo. E hunda na lo titene lo fa tere ti lo. Pakara le ya Lianzi. Tandis que na yanga ti mundu poto, vous êtes l'un des grands paroliers de la musique centrafricaine, auteur, compositeur, artiste, chanteur. Vous avez composé beaucoup de chansons. Vous avez contribué à la gloire de Makembe dans les années 70. Mais vous étiez aussi un des grands attaquants des Anges de Fatima. C'est un plaisir, un plaisir partagé, plaisir de le rencontrer en cet instant, plaisir de l'inviter dans notre émission RJPM, dénommée RJPM Média, à la rencontre des Centrafricains et des Centrafricaines de la diaspora qui ont excellé dans leur domaine respectif. Il est aujourd'hui, en cet instant, notre invité. Et nous lui donnons la parole. Le ya Lianzi, fa tere ti mo na amolenge ti kodro, adu mo na ndo wa? Mbi, bon, iri ti mbi ni ayeke Lianzi Dieudonné. Mais ti ya ti akua ti amozoko ni so, acamarade ti mbi ama na mbi ti Leya. Donc Lianzi so, donc ti ambeni araccourci, ade gi Leya. Donc mbi compléter ni aga Leya Lianzi. Donc na ya ti mozoko laa mo ye ti Leya ni so? Non, Leya ni so amu na mbi na ya ti pikango ballon. Ti ndembo ti gere. Ti ndembo ti gere. Nanga ti gere ti mo laa ayaku mingi. Non, mbi hinga ndani ape. Ami ti mbi, amolenge, mo baa amolenge ti mokonzi gara so na 5 kilos lani ge na tere ti poste. E na ala laa e pika ballon. Gi ala laa amu na mbi iri ni so, mbi hinga même nga ndani ape. Atene bon, gi Leya Lianzi awe. Donc e tambula gi na Leya ni na pikango bale ni. Alors, singila, adu mo mbirimbiri na mbage ti ndo wa, na kodro wa? Mbi adu mbi na Mbata. Mbata, na ya ti la Lobaye. Na ya ti Gbako. Na ya ti Gbako, kota Gbako, mbi ayeke zo ti Gbako, hein, mbi ayeke zo ti ya ti ngonda, hein, kota Gbako. Donc adu mbi na Mbata kâ, ababa ti mbi akiri na Bangui ge. Après baba ti mbi aussi lo ye gi ya ti aGbako so, lo kiri, après na Mbata kâ so, lo ga na Bangui ge, ala tene non, il faut lo kiri na Safa. Ambeni amunzu nga aga corrompre baba ge, acorrompre ape, mais comme baba lo sara nzoni kua, hein. Ade baba il faut na Safa. Donc baba lo hon na Safa. Oui. Et puis la maman ala gue na Safa, mais yaya ti mama ti mbi, grande sœur ti mère ti mbi, lo tene non, il faut mbi na lo yingba. Donc lo laa lo bata mbi ge. Aza mbi na école ge na Saint-Charles. Ouais. Ge, mbi kono ge. Awusuwusu, mbi commencé sara aussi akete, mbi hunzi école na Saint-Charles so ge so mo baa mbi ahon na ville kâ, na mbage ti municipal, mango, anyen tout so, li ti mbi aussi kporo-kporongo so. Atene non, molenge so lo ma ge so, lo yeke ga nzoni ape. Baba alondo kâ airi Oyamba. Aga mu mbi ahon na ni na Safa. Donc baba aga mu mbi ahon na Safa. Et puis même so mbi sigi na Safa, mbi sara ngu oko tongaso so, yaya ti mbi, après na Bigao kue, grand-mère ti mbi na azo so, atene non, baa, lo so lo gue kâ, lo de awe, il faut ala ni so, il faut atoka ala kâ na poko ti lo kâ. Ouais. Donc amu Bigao na grand frère ti mbi so aussi, atoka ala kâ na poko ti mbi kâ na Safa. Et puis e kono kâ na Safa, on a fait 3, 4 ans à Safa. Après e kiri na Mbaïki. Mo baa akiri ahon na Mbaïki, e ga na Mbaïki. E sara école. E ma tene na mbage ti Safa so mo gue ando na mbage ti Safa, ayeke na mbage ti Safa si nzara ti mozoko hunda ti bibe ti mo. Tënë ni laa? Non, non, non. Parce que nzara ti mozoko so, mbi ta mo mbi hinga même nzara ti mozoko so ape. Mo baa que mbi ta mo, yaya ti mama ti mbi so, grande sœur ti mbi so, lo yeke na amolenge ti wali, grande sœur ti mbi. Et grande sœur ti mbi so, laso lo yeke guide. Ayeke guide, ala gue kâ na cathédrale. Ayeke fa ka na ala abia ti aguide so. Et laso acopine ti lo aga mu lo titene ala gue. Ala sara amamère so aye fa na ala abia ni so, mbi ye duti na peko ti lo. Mbi gue tongaso lo na copine ti lo so, mbi ye za ala au moins 100 mètres, hein. 200 mètres, lo yeke toma mbi, lo yeke bi mbi atënë et tout. Mais mbi ye gue gi na peko ti ala, mbi jusqu'à mbi si kâ na cathédrale. Ayeke gue fa na ala abia. Abia ti aguide so. Laso aye fa na ala abia so, mbi ye duti toujours gi na distance, mbi duti mbi ye ma. Aye fa na ala abia so, mbi kue mbi yeke tara abia so na ala. Laso mbi na lo e kiri na kodro so, lo girisa abia ni so awe. Et mbi laa mbi yeke répéter, lo ga so lo hunda mbi fadeso. Mbi tene ah non, mo ye pika fade mbi kâ, mo ye toma mbi ah. Et mbi ye na lo abia. Et mo yeke gi na 6 ans. Na 6 ans. 6 ans mo mu peko ti yaya. Mbi ye mu peko ti yaya. Lo yeke guide na cathédrale. Cathédrale, voilà. Donc lo toma mo, mo gue, et puis mo ma abia so aye fa na ala so. Voilà. Et puis mo yeke retenir ni facilement. Retenir ni. Alors na ya ti ambeni atënë so aussi e ma atene na ngoi so, ala na peko ti so mo komanda abia so na Bangui, si amu mo akiri na Safa, ala gue na Safa so, ma sœur so ayeke na mbage ti Safa amu ala commencé titene mo na aBigao so ayeke za ala na ya ti chorale, ala yeke manda abia ti ala na tere, et puis ayeke ye bia, tënë ni laa? Oui, tënë ni laa, ouais. Parce que ma mère so ayeke gi a-élève na ya ti école titene ague aye bia, donc ague ayeke sara, ayeke tongana casting laso. Donc na ya ti acasting so kâ so aga gue asoro mbi, mbi na Bigao na ya ti acasting ni kâ. Donc e kâ, ama mère so fadeso amu e, aye fa na e abia na latin, abia ti français, abia ti Nzapa, hein, na latin. Et puis en même temps, e yeke servir amesse. E yeke servir amesse. Donc laso asoro e, e tara abia, e yeke sara chorale, et puis e yeke servir amesse. Et puis vraiment, e ye gi na ma mère so tout le temps, tout le temps, aye fa na e abia. E hinga yengo bia, e ti Nzapa, aye ti tene e ti sara musique ti amaringa so e sara laso so ape. Naturellement, hein. Alors, mbi ti dabe ti amolenge ti kodro so kue ayeke baa e na ngoi so na ndö ti mur professionnel ti e so ayeke RJPM Média. Nga na amolenge ti kodro so kue ayeke baa e na ndö ti mur ti Rodrigue Joseph Prudence Mayete, e dabe ti ala na ngoi so e za ti singa ti e ti kerembese kuse. Kozoni na ndö ti RJPM Média so ayeke page, mur Facebook professionnel ti e. Use ni na ndö ti Rodrigue Joseph Prudence Mayete titene tongana mo molenge ti kodro so mo wara lege titene mo baa e nzoni pepe na ndö ti Rodrigue Joseph Prudence Mayete, mo sukpe hio, mo gue na ndö ti mur professionnel ti e so ayeke RJPM Média, ge mo yeke baa e. Tënë ti so na ya ti ngobo ti kusala ti e, e za ti singa ti kerembese ti e use titene mbeni zo adema pepe. Si azo kue awara lege titene abaa limo so e yeke sara na ngoi so. Tënë ti so na ngoi so e yeke pasula dunia ti Leya Lianzi so ayeke kpengba molenge ti kodro. E londo ti sara tënë na ndö ti dungo lo so adu lo na mbage ti Mbata. Lo ga na mbage ti Bangui, lo ngba na nze 6, na ngu 6, lo to nda ti mu peko ti yaya ti lo so ayeke gue na mbage ti cathédrale so ayeke na ya ti lo yeke danseuse, lo yeke guide, et ge ndo so, lo manda ti hinga abia ti aguide kue, si lo encore laa lo yeke kiri na yanga daa, lo yeke fa peko na yaya ti lo. Na so lo gue na mbage ti Safa, na mbage ti Safa kâ aza lo na ya ti chorale, lo manda monzoko. Mais mo ngba ge ndo so pepe. E ma tene tongana lo na Safa, ala kiri. Ala yeke na Mbaiki, na mbage ti Bagirmi. Da ti ala na Bagirmi ge ayeke na peko ti mbeni da ti Maringa. Non, ayeke na face, na face ti mbeni bar. Et puis mo ye alliance, abia so kue ayeke pika na da ti Maringa so mo hinga ni. Ayeke abia ti alingala o, ayeke abia ti aso, mo oko mo hinga ni. Mais aussi, e sara tënë ti Baba Bigao so mo na lo, akona oko. Lo kue lo hinga ni, ala hinga lingala, mais lakue ala tene lingala ape, tënë ni laa. Tënë ni laa. Abar ni ayeke na face ti e awe, donc na ndapre mo baa azo aga ti, azo ti fango aménage na ya ti bar so. Ala si awe so ala yeke za musique ni, ala yeke sara na ménage ni awe. E yeke ma. E londo e gue na école. E londo na école kâ so, e kiri. E ma gi abia. E londo na ye so e gue na chorale ti Nzapa, e kiri. Na bi aye pika gi bia. E lango, mais musique ayeke gi na e. Et puis mo hinga musique ti kodro kâ so aye tene ti o tongaso ape. Gbi, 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 gbi. Nengo amusique ape ayeke pika toujours. Donc e ma abia so. Abia ti arochereau, abia ti afranco, abia mo, abela bela o, a-orchestre, mais e hinga même na azo ni so ape. Mais e hinga amonzoko ni. E yeke ye ni na poko ni tout. Na ngoi so ayeke, kanda mo yeke gi na 9 ans, à 10 ans, à 10 ans. E ye abia so tout, tout. E ma aussi na ya ti atënë ti e atene mo londo ge, mo su kpe, mo gue na séminaire. Ouais. Mo sara concours ti séminaire, ouais, titene mo ga bua. Ouais. Si mo gue na popo ti amunzu Nzapa na séminaire Saint-Marcel ti Sibut. Sibut, ouais. Ouais, ni laa, ouais, ouais. Et kâ na séminaire, nyen laa mo manda kâ, mo manda monzoko, nyen laa mo hinga ti pika kâ? Mais laso mbi si na séminaire, parce que mo hinga, e de lani kete so, baba, comme baba lo ye tënë ti Nzapa mingi so, baba ayeke tene na e tënë ti harmonium, anyen, tout ça là. Donc, laso mbi gue mbi si kâ so, apossibilité ti warango, ti bango harmonium ni laa. Parce que na da ti église e gue ye so mo baa ayeke pika harmonium, mais baba lo ye atënë so. Donc mbi gue si laso mbi si na séminaire, mbi tene bon. Bon, baba lo ye atënë so mingi so, il faut mbi sara. Atene mbi ga élève organiste. Donc élève organiste, mbi commencé ti tara asolfège, kâ mbi ga élève organiste. Et mo pika guitare, bon, mo pika orgue. Non, mais guitare mbi tara kâ ape. Kâ so ayeke orgue laa mbi tara kâ. Et guitare, laso mbi kiri awe laa si mbi ga ti tara fadeso guitare, même mbi gi na Paris ge laa mbi ga mbi tara guitare, hein, parce que laso mo quitté aséminaire so mo yeke na amatériel so. Mais mo kiri na Bangui so, mo yeke wara ni na ndo wa? Oui, ça c'est vrai. Il y en a pas. Mo peut ti wara ni pepe. Mo peut wara ni pepe. Alors, atene, mo gue na séminaire, mo ninga pepe na séminaire. Mo ninga pepe. Nda ti kpengbango li ti mo ma. Ouais, ouais. Atene li ti mo akpengba. Ma ti so muzu Nzapa ti mo so la. So mbi gue gbagba na mbi gue. Donc mbi gue gbagba na Sibut so, mbi gue gbagba, mbi gue na Saint-Paul so, mbi gue gbagba. Donc, amuzu Nzapa apeut ti bata mo kâ ape, atene li ti mo akpengba mingi. Voilà. Li ti Dieudonné so na peko ni ga lea. Li ti mo akpengba ngangu. Si amuzu Nzapa atene palasi ti mo ayeke pepe. Ayeke nzoni gue na place so palasi ti mo ayeke daa. Ouais. Et donc mo kiri, apara londo aga na Bangui na mbage ti Agudumanga. Agudumanga so ayeke na mbage ti 5 kilo tënë ni laa. Ouais, ouais, mbi hunda na ye so so na fondement ti mo. So ayeke baba Bigao, mbi tene mais Agudumanga ni ngbanga ti atene ayeke place aguruma, ayeke place azo ti mawa, ayeke place azo so ngangu ti ala ayeke daa ape. Mbi tene na Agudumanga ni kâ so Yongo Mbangi ahon ndo mbeni, tënë ni laa. Tënë ni laa. Yongo Mbangi ahon ndo ni. Mais bon, mbi tene mo si, laso mbi quitté na Sibut kâ so, mbi kiri kâ na Mbaiki kâ na papa kâ. Mais après, mbi sentir tënë ti mbi kâ bien ape. Ouais. Il fallait que mbi kiri na Bangui ge na ndo ti grand-père ti mbi. Ndo ti baba ti grand-père ti mbi Dombia. Et mbi kiri ge. Et grand-père aussi santé ti lo nga ayeke ga lani nzoni ape. Et puis wali ti lo, tu vois, wali ni ayeke nga grand-mère ti e ape. Ouais. Grand-mère ni ayeke mama ti Abido ape, ayeke grand-mère ti mbi ape. Donc, grand-père lo ga lo kui awe. Grand-père akui. E ngba fa ye so gi ge. E wali ti grand frère ni lo quitté gbagba ni, donc lo za. Donc mbi na grand frère ti mbi na Bigaho na mbeni cousin ti e osio laa e yeke na ya ti gbagba ni. Oui. Ah, bon, mo baa ayeke place so Agudumanga, naissance ti Agudumanga ni, ni laa. Donc azo tout ayeke ga gi ge ti Noale. Atene azo so kue ayeke pika mozoko na Vibro Succès na amakebe so. Palasi ti yongo. Ah, ti Noale, ah, Noale. Donc, donc ala ga kâ awe, et puis ayeke kâ si ala découvrir. Ayeke kâ si ala découvrir, ala découvrir que baa ambeni azo ayeke daa, ambeni amaseka ayeke daa so ala ya ngu na mozoko. Zo tongana Moleya nga na zo tongana Baba Bigaho. Ayeke kâ so ala ga. Parce que na place ti yongo ye ni so ala yongo tene ti ala gere so ala considérer bia, ala mu bia ti koki ti azo. Mais e hinga gba ti bia so, e hinga gba ti bia mbi tene na mo. Et puis abia ti aCentral o, ti aVibro o, ti azo so tout. Mais e hinga bia so awe si mo mu ti azo ti a-ita ti mbai ti ngu mo za daa kâ so. Ouais. Donc mbi hinga bia ni tout, tout, tout. E si kâ, e commencé e nyon akete ye. Bon, mais il faut gi abia plaisir, gi yengo abia, donc tënë ti plaisir, hein. Alors, mbeni tënë so mbi ma atene, mo hinga tellement mozoko ni, na mbeni jour, mo yeke tambula si mo ma wala Rochereau la wala Rochefort. Rochelito. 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 So ayeke bia ndo na Vibro Succès. Non, na Loame Negro, na Loame Negro. Voilà. Avant que lo gue na Loame Negro. Voilà. Donc, lo yeke he bia, ala yeke manda mozoko ayeke taa na use. Ouais. Mo hon ti mo hon na tere ti lege. Ouais. Bia ni so agboto mo, mo kiri ti mo ga mo he bia ni na place ala hon ti ala, tënë ni laa. Ni laa, mais mbi londo ga na fond ga, mbi ga na yanga ti lege ge. Na avenue Koudougou ge, parce que e ti na fond ga, hein. Mbi londo ga ti ga. Bon, so ayeke agrand ti quartier. Mbi hon tongaso mbi ma grand Rochelito so na mbeni agrand alezi. Mais mbi hinga grand so lakue ape, mbi baa nga lo lakue ape. Et mbi ti hon tongaso so agrand ni ayeke he bia kâ. Mais comme ayeke agrand ti quartier so, mbi sauté caniveau, tak, mbi ti kâ na ala na ya ti gbagba kâ. Mbi si so grand lezi ni, lo na Rochelito ni, lo yeke fa na lo abia ni, ayeke après. Donc mbi duti tongaso mbi ma bia, bon, puisque ala yeke he bia. Ala yeke he, lo na Rochelito ni, ala yeke he, aye ti he tongaso. Mbi ngba mbi li na ya ti yengo bia ni. So mbi li na ya ti yengo bia ni so, grand lezi ni atene, lo hunda Rochelito atene, mais so petit wala. Rochelito atene, non, so ata ti Dombia kâ, tout ça là. Oh, mais ti mo hinga bia tongana nyen? Oh, mbi hinga yengo bia tongana nyen? Mbi tene, bon, mbi tara gi tarango, mais petit, mo yeke he bia bien. Hein, mo tene mo za afa na mo yengo bia zo wa? Mbi tene non, afa na mbi ape, mbi ma ka aye ni kue gi tongaso. So lo gbu mbi vraiment, lo tene, incroyable. Et puis laso mbi ga mbi expliquer na Bigaho, mbi tene, mbi wara vieux lezi, tout ça. Eh, mo wara vieux lezi. Mais tant que lezi so, Bigaho atene na mbi, hein, Bigaho laa atene na mbi ape, atene non. Mais grand so lo yeke tambula ti gue na Castor kâ tongaso, ni yeke tambula na poko ti lo parce que lezi ni atene na ni succès ti grand so ayeke ngangu awe. Aye ngangu awe. Na Vibro Succès, mais grand so sara Olympique. Ah, bia ti lo so, lo di mbi yeke sara économie ti wara mbi. Alors grand so lo sara succès ti ngangu. Mais malgré surtout, mo yeke na nzara ti mozoko na be ti mo. Ataa si mo na nzara ti mozoko na be ti mo, mais mo yeke pika aussi ndengo na minime, après asurclasser mo junior, après mo gue na senior. Ouais. Donc, mo oko na nzara ti ndembo, mo oko na ballon. Ouais. Gere ti mo ayaku. Mais anzara ni so kue si mo yeke gérer ni lani pe. Mais musique ni, mbi sara ti mbi musique ni gi ti sarango na ngia ti yengo gi bia tongaso, hein. Mbi vraiment titene mbi ga gi musicien ape. Mbi nzara ti mbi ayeke ti ballon. Nzara ti mbi ayeke ballon. Donc na Fatima so ge mbi commencé na minime, na cadet, mbi monté junior, asurclassé mbi senior. Donc mbi na Robert Koé so, mbi commencé. Mais mbi commencé kete ape, Robert aga, et puis na Robert ti mbi tere kâ, agénération ti e laa. Donc e sara, e joué na Fatima. Mais gi nzara ti ballon, mbi vraiment nzara ti ballon. Musique ayeke, ita ti mo Francis Ferreira laa si lo ga lo si ti convaincre mbi titene mbi li na ya ti musique. Mais mbi, Susu ti mbi ayeke lani musique ape. Musique ti mbi baa tene ayeke gi ye so mbi hinga gi ton so, hein. Mais ti gue ti jouer na orchestre na nyen so so. So lani atene mo pika ndembo ni ngangu. Mbi pika. Puis na ti match oko so mo gagné cinq buts. Ah oui, na minime na cadet so mbi lani meilleur buteur, hein, juste na junior, hein, mbi marqué cinq, quatre, trois, mbi marqué toujours but. Toujours but, avant-centre. Mbi yeke pika na coup de tête. Mo baa kua ti li ni, pika na coup de tête ti mbana, ti mbana. Oui, oui. Oui. Ouais, ouais. Alors, ti lindango na Makembe, atene Makembe airi mo plusieurs fois. Francis Ferreira aga nduru na tere ti mo. Ferreira Rio. Ferreira Rio. Hein? Ouais, ouais. Lo ga nduru na tere ti mo. Lo tisa mo titene mo gue mo pika monzoko. Mo ke. Ala mu mo ague na ni jusqu'à amonzoko ti ala ni kue mo hinga ni. Amu na mo apartition ni atene mo manda abiani. Mo hinga ni kue. Déjà. Lako mo ke ti mo gue. Voilà. Alors, mo décider na mbeni lango so ayeke na 76 là. Voilà. Titene mo rejoindre Makembe. Voilà. Ye ni atambula lani tongana nyen? Mo londo tongana nyen si mo gue kâ, ye ni atambula tongana nyen? Tënë ti kâ amolenge ti kodro ahinga. Mais mbi londo na entraînement kâ na Fatima kâ, mbi kiri, e hunzi entraînement, e ga na Rex ti Union, mbeni ngu ti de tongaso si mbi li na quartier awe. Donc, e ga Union, angu ti de ti e ge, l'heure so mbi si na Rex ge, mbi baa Koshimbo, Dimi, Bovi, Makata, ala na ambeni amusicien ala yeke répéter. Bia ti Sardou. Elle court la maladie d'âme. Elle court, elle court la maladie d'âme. Et puis, ami ti mbi so e na ala e ga so, mbi baa, mbi tene ala, mbi tene, ben, mo wara bien so azo so ati mbi so ala yeke répéter so. Mais mbi peut ti ye ni encore bien. Ati mbi so ala yeke ngia, mbi si ala hinga ape, mbi tene non, mais mbi hinga, bia so mbi hinga ni, mbi peut ti ye ni bien. Et l'heure so ye ti sigi justement tongaso, Ferreira aga titene ala assister na ala sara répétition ni. Ferreira atene mbi tene baa, mo baa, ami ti mo laa, so gi, ami ti mo laa, ils sont là, il faut mo ga mo na ala, mo ga ma, tout ça là. Mbi tene bon, ben, mbi yeke ga, je vais venir. Après mbi ga mbi rejoindre ami ti mbi so, quatre ami ti mbi so. Bovic, Dimi, Koshimbo na Matata. Alors mbi ga mbi wara ala. E sara fadeso ambeni stratégie parce que, et puis, abia, e hinga abia, mbi tene ala aussi, c'est des garçons doués, hein. Mbi imaginer fade ape. Mbi découvrir ala. E na ala e commencer arépétition. E mu arendez-vous, e tene bon, donc, Ferreira aprésenter mbi na ala. E mu arendez-vous, donc, demain, na 10 heures, na Rex ge. E ga na mbai ti Bassam ge na tere ti marché. Même alibanais, na mbeni station ti ala ni. Donc, on était là. Et puis, e hunzi, e nyon akete yaourt ti e awe, e gue na Castor. E commencer ti répéter, ti sara bia. Abia likundu, asele, likundu ti Matata, asele ti Bovi, anono ti Koshimbo, abia ti mbi aussi, abindo Fatime, azara, na ye so. Donc, mais ye so ahon gbungo li ti mbi. Mo yeke kota wapikango ndembe. Iri ti mo ahon na mbai ti Fatima. Mo ga na Makembe aninga pepe. Iri ti mo ahon, mo sigi na gba ti amozoko. E mbeni a cappella ti mbeni mozoko ti mo oko. E ti so mo ala ndenge ti e na ngoi ti sara émission na Baba Bigango. Mbi ye ti tene mo he ni ge, azo ahinga nga, ahinga tene baa mo laa. Parce que tongaso pepe so atene non, mbeni zo nde laa wene na côté ti ye so awe si ahe ni, hein? He ni ti tene azo ahinga. Ben, bia so, bia so ayeke mo so, bia so. Par exemple, mbi sara, mbi la. Ti sarango gba ti mozoko asi akestion ni mingi yo. Tongana so mo hinga o Julie, Juliette o, mbi mu be ti mbi kue na mo. Be ti mbi kue na mo, mama la la la. Fadeso mbi baa façon ti mo ayeke changer, ayeke changer yo, lango na lango. Ngbanga ti peko ti nda ti mo so mo yeke mu fadeso, si ala yeke mu na mo sioni wango. Merci, merci. A-ita, e gbu gere ti ala, ala baa alimo ni, ye ni ayeke sigi nzoni pepe. E tara titene e za limo titene e éclairer limo so e sara tongaso, ala baa ni nzoni. Donc ye so e yeke sara laa, na ala baa, e gbu gere ti ala kete, e lekere ya ti ye ni nzoni titene asigi si ala baa ni, ala baa ni parce que tongana ya vuko so ala peut ti baa nzoni pepe. Baa ndali ti kua so e yeke sara so laa, e gbu gere ti ala, ala baa ye ni ayeke za na ya ti le ti ala kâ. Me e yeke lekere ni. Voilà. Non, tu branches là derrière la prise. E gbu gere ti ala. E yeke lekere ya ti ye ni titene ala baa ni nzoni. Didi Singa ti Kerembesse angba ti sara kusala ti lo. E dabe ti ala, e na Léa Lianzila, kpengba molenge ti kodro so ayeke pika mozoko. Lo yeke pika guitare, lo yeke pika orgue. Maboko ti lo ayapu, lo yeke na ngangu go so lo yeke bian ngangu. Lo ye bien na mbage ti Makembe, lo gue jusqu'à lo ga chef d'orchestre ti Makembe. Ga lani chef ape, hein? Singila. Donc lo ye bien ngangu na mbage ti Makembe. Lo ye bien aussi. Lo pika ndembo ngangu. E sara effort titene ye ni asigi nzoni, ala baa ayeke facile pepe. Singila, e zi quand même ya ni yamba. Titene amolenge ti kodro abaa ni. Singila, ye ni ayapu. E mu na ala singila, mo baa, aza pendere titene amolenge ti kodro abaa ni. Alors, e kiri na ndö ti so mbi tene fade mbi tene, ataa so mo yeke pika ndembo ngangu, ataa so mo yeke pika mozoko ngangu, iri ti mo ahon, succès ni ayeke ngangu lani. Mais mo do aye so kue mo za ti quitter Bangui. Ngbanga ti nyen? Mo na Bigao na Domingo adécider na mbeni kota laa titene ala quitter Bangui, ala gue na kodro wande. Ngbanga ti nyen? So lani mo he bia na Makembe. Mo linda Makembe na 1976 ti si na 1978 ala ga na sese ti France. 79 ala ga na sese ti France. Ala pika ando mozoko gi. Succès amu ala nda ti mozoko aga na ala gi na sese Poto na 79. Mo si na sese Poto gi, e ma lani atene mbeni Congolais ti gbu mo na ngangu titene mo ngba gi, mo pika ndembo na ya ti équipe ti Sedan, mo ke mo kiri. Me ngbanga ti nyen si ala kue adécider lani titene ado Bangui aza, ala sigi ala ahon, ngbanga ti nyen? Bon, histoire so, normalement, c'est là so na Makembe, mbi ga ti jouer na Ajaccio. Mbi ga ti jouer na Ajaccio. Mbi wara ambeni Congolais kâ. Mbi tene baa mbi pika ballon. Atene mbi bon, mo ngba gi mo pika ballon ma. Mais na mbeto mbi tene, mais mbi ngba gi ti pika ballon. Si aga gbu mbi gi. Puis si ga na délégation so, aga gbu mbi rapidement ti tokua kâ so, ague ti sara mbi sioni na kodro. Mais gi mbeto jeunesse, hein, na 20 ans so, mo plus de 21 ans, mo peut ti hinga ye ni kue ape. E kiri kâ na kodro laso si mo baa déjà esprit ti e achangé déjà na moment so. So ala ga ge so, esprit ti e achangé. Esprit achangé, hein. E kiri so na 78 e ga ge, e kiri so esprit achangé. Donc e gue si kâ, yaya ti Domingo so, Pichot Domingo, lo